Ullumikkut tikilluaritsi. Jesu. Uanga taanna spillerpoq. Qanga, qanga. Uanga natta spillerpoq. Nice. YouTube-imi oras. Suli pinnguarujoor. Uanga pisoorsuaasaarujoor. Taava. Legion. Aajuna spillerujoorpunga ugguuna liverujoorlunga taavalu aamma illit isiginnaarujoorpakkit mobilikkut. Installererniasaarujoortoq. Naluara taarsersimaneq. Ai. Secure the room. Yes, taava uumma uanga nalulersimagama. Ajorsuaq. Suu. 10 seconds left. Uumma una portunaarsimagaa. Naa. OpFor has failed to find the biohazard container. Kaa unarsuaq. Ajutigiviuk? Suu, illumma qilaannguaq una ajuutigeqaara. Aparlugu, aparlugu kunivillugu. Aluttulaarniaruk. Inorpara. Apalu issiavi, apalu silippu. Saa, droneqarpalup. Ai, kasinnguna. Una tununnittoq qaamanermi. Tununnittoq qaamanermi fjernsynikkut. Kisianni immaqa seqinersiutilerlunga. One friendly operator remaining. Assassinni nutaalikkutaavis. Securing the biohazard. Found the biohazard container. Kaa. 1v4-nngorpoq maannakkut. Tassa ajorsarpugut. Naatsunnguit misiunigassaqanngeriarama. Aa, assa. Piariilivippoq. 34%. Oqaatissaarlutit? Suu. Una nuannerneq. Hibana. Minecraft misilikkaluarpara. Normal. Ila. Kunaana. Martilu Minecraft pisiarigatsigit asiliin. Akikinnerani. Spillilaaritsigu tassa. Attoqqinnagulu. Takussaga paasisassarsuarniulikkaa. Imaattoq pinnguarnertaannaannikkassi. Naamik, survival. Survivalimi uumaniataaruni nuannerneq. Suu. Uanga paanerujorsuaq misissoreerpara massakkut. Paanerujorsuaq misissorujulaariarlugu nerisassannik katersorujulaariarlugu nuna iluani assassaq. Nuna iluani pisassaqarpoq. Ija. Sumi. Nå. 39%. 40%. Umma uuni. Ai, kasingunna. Kukkukorniarsumi aamma aliikkutaavisi. Aa? Kukkukorniarsumi aliikkutaavisi. Taama. Ila, uniortuinnaava. Ai, kasingunna. Ii, sukamaana aamma taamakka. Hostile activity. Neutralize the threat. Ajopoq. Cease securing the room. Atisa. Aapikkuamarlu. Appa. Torrak. Naamik, taanna. Torrassuaq. Sapinngilasi. Ja, tappika, tappika, tappika. Aapingaat. Stop securing the container. Saa. Qaa inuunikittunnguusimassaaq. Laka, laka, paka, taka, laka. Aapingaak! Yes, torrassuaq. Ila susaarsimavoq. Ajopoq. Taqqissaavoq. Taa. Ila. Immaqa una. Aatsaat allassimasut. Kuno, immaqa oqaannaavoq 3D. So, 3D. We need to protect the biohazard container. Secure the room. Taa. Ammut isiginermi mobiilini. OpFor located the biohazard container. Aparpallaarniarina. Maluunngikkaanni. Taava immaqa palappappa sumattoruna. 10 seconds. Tassaana picking angle. Aa? Tassaana kuniunnassua. Protect the biohazard container at all costs. Ammuiortiliarlu. Camera activated. Qilarsiornianngilat. Aa? Kaa, what the fuck? Iluatsikkaat. Tapalerpoq ersaanerpaaffissiaannuit ilerusunniarigalugu tuupperaangat. So? Naalertilluarnerpaajusaarpoq, nertarparujuusarluni. No. Kinaana? Ii, ii. Ui, tagisaqat. Ikasik. Kinnikinanngoruna ilagigit. 3D. Aa, torrassuaq. Kinguarsalaartarlutik. Hallo. Aajuna KH 3D Games. Tassa spilleqatigerujoorpara. Liverujoorpara aamma. Spilleqatiginngilakkit massakkut. Aa, oqaluukkiga. Aap. Suu. Sulerumi. 61 %. Assa. Ajunngilaq. Eoqaqitaava. Locate the biohazard container. Liverujoorluni, liverujoortunga isiginnaarparma taava illit isiginnaarpakkit. Aa, laattoqa. Liveqqarmi isimterujoorpara suu. Isiginnaagaluaqatunga. Taava isiginnaarpagit, isiginnaarima liverluta. Taamaaleriarluni isiginnaakkappit isiginnaarummi isiginnaarpaat. Umma un. Ila. Assigiinngitsunik taamaaligaluartarlugu. Shit, malinnaasissatit. Tamakkannertuleersoq. Tassa aatsumik. Uanga anerpaamik. Naqiniarpat eqianaruna. Eqqi. Qa. Arsaagaas. Ja. Ikasik. Qa. Qa. Aniarlu. Qa. Inuunialuunniit inuit. Aa, toqu. Aap. Piariilivippoq. Uff. 2-2. Ila kingullersaasoq. Aa? Qakkulimmi pequarta. Aamma. Majuaruni ammukaaruni. Majuaruni ammukaaruni. Smurfiunngilaq. Una ilimanaq. Akeqqani. So, IQ. Mama uanga sungiusimaannarpara KH 3D Games. Nunami allami KA 3D Games. Taava toqarta. Kalaallit KH. Nunami allami Game. Nuannarivitta. So. Tutigut tavutigut Game. Alle. Unioqattaarpit? Ha, ha? Unioqattaarpit? Ka. No. Nakatarniarleriaruk. Taakkununnga ueqqassiusartaa. Mianersorlutik kammaga. Naa, mianersortariaqarnikuuvoq. Kaatserneru. 82. Inuit tallimaasartunerpaat. Suu, uu, kasinnguna. 84. Makkorpiaq isiginnaarpaat. Isiginnaakkamma isiginnaarpaat. Hostile activity. Neutralize the threat. One OpFor remaining. Iliman, nå, aajuna. Uniututigalunga. Ja, ja. Ajunngeqaaq, toonngorpungami. 89. 90-litsinnaavoq. Aa, issa. Qaa, eqquilanga. Sa. Ilimagalugumi. 91. Aamma tamassi. Nuassuaq. Iluaritsiaq. Oh nej. Marpiun nuannarivallaanngisakka. Aamma taava. Aa? Nuannaartarunerpaasat. Nuannarinnginnerpaasamma ila. Aa, aallartereerpoq. Uu. Aamma. 97. Anga. Uu. Torras. Aapinga. Aap. Torrak. Aamma suu. Secure the biohazard container. Aa, torrak. Ajugaassamaarnialerpugut. Taali. Ilimanaq smurfeqartuuvoq. Taava C. C-ssisoq. Saassussisut. Saassussisut, qanormaa. Aallaasitit aaqqissorujoorniakkit utaqqiisaa ukua unammineranni uanga. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Soorunami tassungaari. Maapimiliutaarnikukka. Sorsortaruna. Kalaallimut aaqqissagaluarpoq. Umma suinga. 10 seconds left. 5 seconds to insertion. OpFor hasn't found the biohazard container. They will attempt to locate it during the assault. Now. OpFor found the biohazard container. Mama, cha. Qaa. Reklami takas. Aa, taali. Manngaleruttorlunga. Torres. Ataaseqarpunga. Susaanngilanga. Stine sunartoornani? Aa? Sunartoornani? Rainbow Six Siege. Oo, taava. Ai. Rainbow Six. Inviterissuagit. Immaqaluunniit qanoq. Wow. Atera ila. Kanan, kanan, kanan isaati. Invitererpagit. Wow. Uumukua. Klokkiumisuna. Taava. Qanoq. Klokkiumisuna. Ups. What? No, no, no. Assassin's Creed aamma takunikoriarama. Suu, ulikkaarpoq. Una tarrisilaarlaa. Okay. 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 Shit. Assassin. House. Exit. Shit. Nukkala. Iluateqqilaarluni. Ja. Inviteerissavagit. Anillalaariarlugu. Inviteerilerpagit. Ujalaariarlutit aasiit. Aajuna inviteererpagit. Ja. Aajuna. Kasuaalissaagut. Uku. Nå. Misissoqqaarniarpigit. Jaakko. Hej. Jaakko. Aajuna aallartinniarsaalerpoq. Taasikaarpassuunngilakka nalunngikkit suuneq. Skakmat. Cosmic Cowboy. Portarnaaruni. Doctor. Inuttaa aamma allaqanngilaq. Nå, aajuku. We need to protect the biohazard container. Secure Ja, ja. Tata sukkava. OpFor located the biohazard container. Twitch, ila. Bravo. 10 seconds. 5 seconds. Sanaqqutila. Allaatinnik. Ja. Ja. Aja. Aallartereerpoq. Suu. Sangatakaarfik. Isilerput. Oqalunnaganaluara. Qanoq taanukkaarassi. Open the door. One OpFor remaining. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. Your location has been compromised. Aamma angertoorpara. Toqutaasut. Anisoorama. Naa, anissanngilatsigit. Uanga. Naa, naa, naa. Taamatunngitsoq. Uanga. Naamik, naamik. Inuunikippallaarput. Tassami toqqorlutik. Naamik. Oh my God. So. Oh my God. Oh, shit. Oh my God. Tusaaviuk? Toqugutsit. Yay. Naa. Naa. Kikka marloraariikatassimavugut. Naa, Call of Duty tuinnaarmi qulartalerpallaanngilaq. Niaqoqaluni. Ikisittarpa. R3, L3. Nakersaatigaluni. Tamanniaq. Allaqqanngilara one storms. Well done. Whee! Container located. 10 seconds before insertion. 5 seconds to insertion. Ja. The biohazard container and secure it. Taava qanoq Spider-Man-ikkoqqa. Krydsi toqqaannavillu. Aa, ja. Spider-Man. Kaa, nipaallisaatilinngitsooriga. Taava qanoq mukassuunga. Nope. Aku inga tayo. One friendly operator remaining. Sapinngilatit pingasuinnaapput. Alarmissoq. Nej. Imassalersorit. Yes, sir. Nej, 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 nej. Taanna taakkukusu. Sorsukkukkit taava takusinnaassuatit sumiinnersut. Okay. First time. Oh. Complete. Kalaaliorama kalassisaqattaarpassu. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Aa. Tujuuluaqqanik tigusiniaritsi. Uja! OpFor drone has found the biohazard container. Ah, understand. Twitcheqarpoq aasiit. 5 seconds and counting. Kinaana aamma tujuut, no. Container at all costs. Pilerannatta. Uumma sorsuppageqangali. Sooruna toqunngitsutit. Uumma kia aamma toqoqqugamisi. Okay. Lol. Qamarujuuginnassaaq. Scanni sulaava? Ja. Scanni sulaava? Scan, scan. They've ceased attempting to secure the container. Biohazard container securing pods. Take out the hostiles. Protect the biohazard container. Yes. Qaruumisoq. Stop the hostiles from securing the container. Attaveq. Prevent further access to the biohazard container. Down to 15 seconds. What? Niaqukkoorpara. Mission failed. All friendlies have been neutralized. Ajoorpoq. Okay. Ajoq. Uanga unikkallaleqaanga.